Мәскәүдә оештырылган Рәсәй халыкара форум күргәзмәһендә Өфө ҡалаһы тарихи музейы сығыш яһаны. Баш ҡала халҡы Өфөнөң тарихи мәҙәниәте менән яҡындан танышты. Күргәҙмә һөҙөмтәләре тураһында интервью тапшырыуында һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, студияла Лилия Мәҡсутова һәм бөгөнгө ҡунағыбыҙ Өфө ҡалаһы тарихи музей директоры Тимур Таһир улы Ильясов. Һаумыһығыҙ, Тимур Таһирович. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Форум күргәҙмәлә Өфөлөләр баш ҡала халҡын нимә менән ҡыҙыҡһындырҙы, нисек иғтибарын яуланы халыҡтың? Ысынлап та 2 апрелдән алып 12 апрельгә тиклем ошо Рәсәй күргәҙмә форумында ВДНХ-ла Башҡортостан Республикаһының стендында Өфө ҡалаһы көндәре үтте. Һәр бер көн үҙенә күрә айырылып торҙо, сөнки беренсе көн әйтәйек, беҙҙең стендтың эшен ҡалабыҙҙың башлығы Ратмир Рафил улы Мавлиев асып ебәрҙе һәм был көндө беҙҙең яҡташ Мәскәүҙә уҡыған яҡташ студенттарыбыҙ, талиптарыбыҙ менән бик һәйбәт осрашыу үтте. Артабан инде был стендта, был ошо площадкала, майҙансыҡта бизнес төркөмдәр менән төрлө Сибур, Торатау һымаҡ һәм башҡа инвестицион төркөмдәр менән беҙҙең баш ҡалабыҙҙың башлығының урынбаҫары Агирагим Кайгиргаджиев мына шундай бизнес осрашыуҙар үткәрҙе инде. Артабан килгәндә инде был стендта беҙ Өфө ҡалаһын төрлө яҡтан күрәтергә тырыштык, сөнки беҙҙең киң билдәле булған спортсылар да бында килде, ошо майҙанда, ошо майҙансыҡта улар менән осрашыуҙа үтте бит инде. Тағын да киберспорт тип әйтһәк инде, беҙҙең киң билдәле булған донъя чемпионы Роберт Фахретдинов һәм Counter-Strike буйынса билдәле уйынсы Досниклы кеше. Шулар менән улар менән уйнап булырға ла шулай итеп осрашып һәм беҙҙең ҡала шулай да билдәле тип Мәскәүҙә йәшәгән кешеләргә ошо стендтың ҡунаҡтарына матур итеп һөйләнек. Шунан һуң был стендта беҙ Өфө ҡалаһының мәҙәниәте, тарихы тураһында матур итеп шундай эш ойошторҙоҡ инде. Өфө ҡалаһында тыуған, бында үҙенең сәхнә юлын, ниндәйҙер ижад тормошон асып ебәргән кешеләр менән таныштырҙык. Мына әйтәйек, шул уҡ Аксаков, Нестеров, Шаляпин һәм башҡалар. Уларға бағышланған төрлө беҙ мастер-класстар үткәрҙек. Ҡала халҡы нисек ҡабул итте һеҙҙе, баш ҡала халҡы? Бик матур ҡабул иттеләр, сөнки бында мастер-класстар ғына түгел, шулай уҡ Мирас ансамбленең биеүселәре лә, ҡурайсы, гармунсы булды. Унда һаман да диалог булып торҙо һәм беҙҙең стендҡа күп кенә милләттәштәребеҙ дә килде. Ҡалала ниндәйҙер ваҡыт йәшәп сыҡҡан кешеләр һәм улар Өфө ҡалаһының стендын күреп, Башҡортостан Республиканың стендын күреп, бик йылы мына шундай иҫтәлектәргә, нисектер хәтирәләре менән бүлешеп, үҙенең ниндәйҙер хистәре менән бүлешеп, бик мына шундай йылы атмосферала беҙҙең эшебеҙ үтте инде. Һәм һуңғы көндә, ул 12 апрелдә булды, космонавтика көнөндә Өфө ҡалаһының планетарийы шулай уҡ ҙур махсус программа әҙерләп, Уфа һәм космос, Өфө ҡалаһы һәм космос нимә менән бәйле, шулай уҡ Комаров тураһында, бына беҙҙең музей шулай уҡ открыткалар әҙерләп һәм бик матур шундай биографик факттарға нигеҙләнгән ошо космонавтың тормошон һөйләнек инде. Тимәк, ҡаланың бай тарихы, бай мәҙәниәте булыуын, төрлө яҡтан ҡаҙаныштарын күрһәтә алдығыҙ ҡала халҡына. Үҙебеҙсә ышанабыҙ, тырыштыҡ һәм шулай уҡ беҙ үҙебеҙ менән төрлө информацион материалдар алып барҙык. Шул да булһа ниндәйҙер буклеттар, туристик гидтар һәм беҙҙең ошо стендта ҡатнашҡан килгән кешеләргә инде ошо буклеттарҙы, гидтарҙы таратып, шулай уҡ беҙҙең ҡаланың юбилейына кире килергә, Өфөгә килергә саҡырҙыҡ инде.
Һәм шулай ук медиа яктан алганда был стендтың эше Өфө каласы көндәре бик аудым үтте, чөнки ВДНХ-ның үзенең студияһы бар һәм был студияла 18 интервью язылып алынды һәм һәрбер көндән һөҗүмтәһе булып видео язма, дневник сыгып торды бит инде һәм менә шул 10 видео язма ул безнең каланың телеграм каналында ла күрергә була. Шулай ук Международный космический станциянан обращение булды, котлау булды. Был да бик мөһим дип әйтәм инде. Өфө калаһы тарихи музее юбилейга нисек әзерләнә? Әлбиттә, безнең хәзер 450 тигән яңа күргәзмә асыл өстендә без эш алып барабыз. Шулай ук пландарыбызда урамда төрле интерактив зоналар асыл һәм яңа мастер-класслар индереп, менә безгә килүчеләр өчен Өфөне яңадан асып, ниндәйдер яңа хистәр алгандар өчен, ниндәйдер яңа уйлар илһамланып сыгып киткәннәр өчен менә шундайрак майданга безнең музейыбыз әйләнһә, димәк без үзебезнең эшебезне һәйбәт эшләгәнбез дип һөҗүм тәйярга булыр дип уйлыйм. Һәм 450 еллыкка 450 экспонат акцияһында игълан иткәнһегез, ошо турыда интекләбрәк һөйләп үтсәгез, нимә ядлар килтерә кала халкы, республика халкы? Ысынлап та был акциябыз ул менә хәзер 2нче ел бара, 3нче ел дип әйтергә була бит инде, тиздән була. Без аны музейдар төнендә асып ебәргәйнек һәм бик аудым менә безнең кешеләребез, халкыбыз, даритель дип әйтәбез бит инде, бүләк итүчеләр һәм мин асып тормасмын, ниндәйдер предметларга туктап тормасмын. Әйдәгез шулай әйтәйек, без тыңлаучыларны, караучыларны ошо күргәзмә асылгас, бүтән дә сакырабыз Өфө каласының музеена, Өфө каласы тарихын музеена һәм ул Ленина 72 адресында урынлашкан. Үдегез килеп күрегез. Үдегез килеп карагыз, бик кызык булыр дип уйлыйм. Касан асыла бу күргәзмә? Без аны 12 июньгә дип планлаштырдык инде бу күргәзмәнең асылын. Тимур Таһирович, яшьтәр киләме музейга? Бына әлеге вакытта яшьтәрдә тарих менән кызыксындыру еңелдән түгел, ниндидер интерактив яңа саралар кулланаһығызмы? Кемдәр килә яшьрәк, олылармы, яшьтәрме? Һез беләгезме, безнең Башкорт долголетие һәм школьный туризм 2 программа бар, шуга яшьтәр дә килә, мәктәптә укыган кешеләр дә килә, Пушкин картаһы ла эшләп бара бит инде, студентлар да килә. Ул менә процент рәвештә безнең менә ниндәй население бар бит инде, шуга тигез ул. Әлбиттә, балаларга без яңа интерактив ниндәйдер ысулдар әзерләп куябыз. Улар һәр сак яңыртып торабыз бит инде һәм мультимедианан башка шулай ук традицион музей технология дип әйтәбез бит инде, улары ла матур итеп һөйләгәндә, матур итеп күрһәткәндә музейга килгән кешеләр өчен бик кызык. Өфө тарихи музее сагыштырмаса яшь музей, шуңа карамастан һездә иң кадерле экспонат ниндәй дип атар инегез? Һәрбер предметтың үзенең тарихы бар. Һәм монда ниндәйдер кыйммәтлеген күрәтергә, матди яктан караргамы, ниндәй яктан карарга, моны үзегез аңлагыз. Һәм кемгәлер әйтәйек, берәй фото якын булуы мөмкин, кемгәлер моны Бөек Ватан һугышындагы булган ниндәйдер предметтар якын була дип булыр дип күрәбез бит инде. Һәм монда әйтеп булмай. Һәрбер предмет, уның үзенең тарихы, уның үзенең ниндәйдер үзенчәлеге бар һәм ошо яктан ул кызык һәм ошо яктан ул кыйммәтле дип уйлыйм. Һәм яшьтәрдә ялып итү, гомумән кала халкын ялып итү өчен нинди акциялар узгарыла һезнең музейда, нинди саралар үткәрәһез? Бүтән менә Россиядә үткән, Башкортстанда үткән акциялар, менә тиздән Библия ночь була бит инде, шуннан майда безнең музейдар төне үтә бит инде, артабан
төрле кино төні, театр төні, мына шундай акцияларда ла катнашабыз. Унан башка безнең ай һайын бушлай инү көндәре бар. Шулай ук төрле граждандар өчен без төрле категориялар өчен без махсус көндәр үткәрәбез һәм акциялар. Һәм бушлай көндәр бар дигәндә, ошо вакытта халык киләме, беләме был хакта? Әйе, белеп торалар, чөнки безнең сайтта ла, социаль селтәребездә лә был мәгълүматты без берничә көн алгарак сыгарып куябыз. Шулай ук пресса аша игълан итәбез бит инде һәм бик кызыксынып киләләр. Был көндәр безнең өчен шулай әйтәйек, эссе көндәр булып тора, чөнки ысынлап та кешеләр бушлай килергә яраталар һәм матур итеп өйрәнеп карайлар инде. Һәм киләсәккә нинди пландар, нинди уй-ниятләр менән янып яшәйсез? Теләктәр бик күп, ысынлап та теге музей артабанда үсер дигән ышанычыбыз бар. Әлбиттә, бүгенге булган майданда безгә хәзер бик урын итмәй башлана бит инде һәм үзебезгә ышанабыз, яңа майдандар булыр дип, яңа майдандарда менә яңа экспозицияларда асып, Өфө калаһының тарихын яңынан матур итеп, более подробно дип әйткәндә инде урысча, ентекләбрәк күрһәтә алырбыз. Менә шундай ышанычыбыз бар. Был юнәлештә без эште алып барырга тырышабыз һәм үзебезгә ышанабыз, ошо безнең уйларны поддерживать итәрләр дип инде. Әңгәмә өчен рәхмәт, Тимур Таһирович. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Мәскәүдә оештырылган Россия халыкара форум күргәзмәһендә Өфө калаһы көндәре хакында һөйләштек. Бездә кунакта Өфө тарихи музее директоры Тимур Ильясов булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эфирда сорашканга тиклем.